G, nasa muti ka ba na? Lagi ang dito. Saan? Daon. Sige. Hi. Nahubo gabi. Natulog sa pansitan. Kunwari 0.5. Hello guys, welcome to our vlog. Today we are just Yeah. attending kasal. Kasal ni. It's wedding. I don't know to. Emmy, Melody, and Ezekiel. Ow. Isikil. I got wrong. Biblia. Isikil. Yan na, di ka mo ito sa paan. That is it. Pangarap na. Kunwari vlogger. Vlog. Suwi. Suwi. Gang. Tia. Tia. Hi. Hi guys, welcome to our channel guys. Dito kami ngayon sa Cara David. Dito kami ngayon sa sakyanan, nakaupo. Dito lang sa Eyewitness. Hi guys. Hi guys, Eyewitness kami ngayon. Ay pagkaalo. Ay pagkauwaw. Hi, hi din. Hi. Hi. Pauwi na. Dito kami ngayon sa Eyewitness, nag-witness sa kasal. Hello, everybody. If you happy And you know it, clap your hands. If you happy and you know it, clap your hands. If you happy.